O, pierombol. Kurde. Witam was, Rostomili. Przyłaża z takimi pakietami. Bo dziwo nie są to pakiety z Reichu. Są to pakiety od firmy Polor. A co sam mamy drin? Toż prawie dobrze, żeście mnie nawiedzili. Bo wydaje otwierał. Na dzieciątko trochę nieskoro. Na zajączka trochę zawczas. Dobra, ja to otwar na opak. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Kurde, wiele sam tych rozmaitych miech. Tutaj te one do mopowania. Bryna! A nie, koncentrat, środek do czyszczenia wszelkich powierzchni dedykowany do robotów mopujących. No i powiecie, kurde, fajnie, Niklaus. I no co to jest? To jest robot sprzątający ze stacją samoopróżniającą Puron PR12. Nie będę się robił za specjalisty. W życiu, żech nie miał robota do sprzątania, to wejrza się do tej instrukcji. Dobra, bierzemy pierw ta sztela do ładowania i nie ino. No wygląda to wszystko prestiżowo, pieronie. Ja potem i tak ja będę podłączył kaj indziej, to tak ino wybieremy jakiś testowy plac, kajś podpiną. Oświeciło się. Tu powinienem znaleźć. Ja, tu już mam miech założony, to o to się nie muszę starać. Teraz biera naszego głównego bohatera, naszego robociczka. Remove the protective strip before use. Dobra, wyciągam mu te zabezpieczenia. To jakie on samo koła, pieronie, choby terenowy. Puron. Przekazujemy Państwu wyrób spełniający wysokie wymogi jakościowe i eksploatacyjne. Zakupione przez Państwa urządzenie jest wyrobem nowoczesnym i ergonomicznym. No, toż widza. Aby się też tak można medykujecie, ale Niklaus, no fajnie, robot do sprzątania, znamy takie rzeczy. Ten jest fajny, moderny, ma rozmaite, super kosmiczne funkcje. Co w tym robocie jest takiego, co nie ma nikaj indziej? To ja wam powiem, że krom tych rozmaitych funkcji, o których zaraz będziemy go dać, jest taka jedna rzecz, której pewnikiem nie ma żaden inszy. Montuję mu zawczasu te szczoty, którymi będzie śmiatą. Fajne, widzicie, czasy. Hobby już nie będzie musiał latać z odkurzaczem. Dobra, przytrzymuję 3 sekundy. Witaj użytkowniku robota Puron. Cieszę się, że będę Ci służyć. Powrót na stację ładującą. Pa co on robi te? Ładowanie rozpoczęte. Jaki on jest mądry! Za ten czas, co on się sam ładuje, to ja się mogę pobrać apka. I z tej apki będę robił wszystko. Na tej apce się muszę założyć konto i wszystkie te zaawansowane funkcje tego łonego będę robił sam bez ta apka. Za ten czas, kiedy nam się ten robocik ładował, zdążył go już fajnie wypalcować, jak widzicie. Takich fajnych rzeczy, które sam znajdziemy, bez ma się robi z głośnością do 55 dB. Bez to już nie powinien zafeslarmować. Nie obudzimy naszej baby. Wykrywał czarne tepichy. Nie wiem, wiecie co to jest tepich? Dywan. Moc takich robotów do sprzątania ma taki problem, że nie poradzi jeździć po czarnym tepichu, bo kamera albo laser wykrywa to jako nic, jako pustka. A tym poradzi. Mo długo trzymać baterię, mo lampa UV do eliminowania rozmaitych tam bakcyli, siła ciągu do 4000 paskali. Nie godą o tym paskalu, co tam waży. Bonjour! Dodaj urządzenie. Małe, domowe. O! Teroski. Włączamy go. Witaj użytkowniku robota Puron. Cieszę się, że będę Ci służyć. Przytrzymuję reset.
To nie PKP. Tryb połączenia sieciowego AP uruchomiony. No i powinno zaroski wszystko fajnie fungować. Połączenie sieciowe powiodło się. Pyk. Dobra. To idę poskludzać ino trochę te klamory ze zola, bo ten robocik nie będzie miał u mnie w chałupie lekko. Ja mam tak zawalono chałupa. Obejrzysz. Dobre. Hopek. Czyszczenie rozpoczęte. I jedziesz. Pa! Jak mapuje. A? Ty kaj ty tam wlazujesz? Pa jak się dorwał do lojfra. Pa jak go pucuje, pa. Ty! Mi pitnął do Antryja. Ja, wypucył mi tam fajnie, wele żeleźnioka, ja. O, a tu żech ekstra tak namarasił, żeby miał co wciągać. Dobre, te roski mi sam fajnie zmapuj srogo izba. Ty się pod zic wtorbił. A już się ta całko chałupa zeskanuje, mam zrobiona taka karta, to teraz go mogę wysłać, sprzątać poszczególne izby, a nie całko chałupa bez przykład. Chce posprzątać ino srogo izba, wysyłam go do srogiej izby. Chce ino antry, wysyłam go do antryja. Mamy 1000 roztomajtych opcji. Możemy się nasztalować harmonogramy sprzątania, możemy edytować te mapy, mamy preferencje czyszczenia, odkurzanie i mopowanie, odkurzanie, ino mopowanie. Odkurzanie mamy eko, standardowe, mocne, ja się nasztaluje standardowe. Ale słuchajcie, co takiego w tym puronie jest takiego ekstra, co wam miał pokazać? Mamy sam do nasztalowania Śląsko-Gotka. Ja. Jest to pierwszy i jedyny robot do sprzątania, który normalnie go do po śląsku. Jakbych go kaś stracił. Jerzech Tukej. Pucowanie napoczęte. Pauza. Pucowanie znowione. Powrót na sztela ladująco. Witaj używoczu robota Puron. Jest tych rod, co by da ci służyć. Zawarcie. Połączenie necowe podarzyło się. Ale krom polskiego i śląskiego go do jeszcze po angielsku, po kaszubsku, po ukraińsku i po rusku. Któż jak nie możecie z kim się pogadać po śląsku, to możecie się aby pogadać z Puronym. Dobra, Puron, idziemy do kuchni, pomopować trochę zol. Jerzech Tukej. To chciał usłyszeć. Wyciągamy się ino to z przodka. Łociub z teroski w ogóle widzę wiele sam kudłów nawciągał. A ku temu w zestawie mamy taką małą szczoteczkę z takim nożyczkiem, którą możemy te kudły fajnie poobcinać, żeby nam się nie plątały w tych szczotkach, a te szczotki możemy jak coś bez problemu wyjąć. Ta szczotka też jak coś mogę się bez niczego wyjąć i ja wyczyścić. A sam jak widzicie mamy ten filtr HEPA, który też co jakiś czas trzeba będzie wyczyścić, a potem po dłuższym czasie wymienić się na nowy. Ale to nie na ta chwila. Tu mamy taki frupek, lejemy sam trochę wody. Lekko zwilżyć. Tak jak żech godą dostał, żech jeszcze flaszka takiego ekstra płynu. Tutaj mam nawet taką pipeta. I pora krapek tego płynu mogę się dodać do tej wody. Ścieranie napoczęte. Ja! Hopie, tukaj, widzisz ten flek? Ja. Tukaj mi wypucuj. O. Dobrze robisz, dobrze. Ty fajnie ta dylówka pucuje, pierunie.
Pa, łobróć się. Cyk. Cyk. Tak. Hopie, ty się tak narobił, a ja cię tak wyszmarował, wypalcował. Przeproszam cię, Słuchajcie, i to jest Puron PR12. Najnowszy robot do sprzątania, który krom tego, że poradzi wam elegantnie posprzątać, pomopować, tak jakbyście to ino chcieli. Godo po śląsku. I to fajnie godo. Troszkę ino czekamy na opinię Kaszubów i Ukraińców a propos jakości jej godek. Dziękuję pięknie firmie Puron za przysłanie mi takiego robociczka. Jak miał się chytać za ten odkurzacz, to aż mnie... To teraz będzie wydarzenie! Już się siedna, już się wyzna tyju się zaparza fajnego kafeju i by dał oglądał, jak sam będzie za mnie sprzątał. Pod tym filmem macie podlinkowane do filmu, kaj się możecie o takim robociku poczytać więcej, jakichś bardziej detalicznych, technicznych danych, o których żech nie wspomniał, albo się takiego obsztalować, jakbyście chcieli, żeby ktoś sprzątał zawóz i jeszcze do was godał fajnie po śląsku, albo po kaszubsku, po polsku, jak chcecie. Dziękuję wam za uwagę, ostawcie jakiego kciuka i już się chyba puszcza jeszcze jedno sprzątanie. Łatka, boisz się Purona? Nie bój się go. Takiego fajnego robociczka się lękosz, te.